Taoh wo khe chung Masmara Ranguna para. Boro wo Hodaigiri, Hojagiri pho hing ou. Boro wo chung phaimo, keha kta khe ye borsi brom boi yo Hojagiri palaomo. Aboro tini yo waikholpheh chinima Hojagiri yo khe keha juda, keha special nouh. Mami khe chini mchoi mchusong Tripura hatheh wo tini yo blung porboto no mphoing ye tong phuh wo brang safe khe nai ni baoh panda wo tang ye tongsa phaimo. Abo no special khe boro khe tini yo khe yagmo, jang bo, jang chini ata kasa ye tong ou. Akhe boro kasa souh ye chung aro wo chung kauma salai nai, kman ba ye bo tang ya, kman ba ye bo special khe yag, bo no chung explain khe khnari nai. Khe bangma brouh le siya phongmai ou, taoh ni cheha rao le. Akhe si pho no siya, khe bekhe mang ba ye tang mi, bo special khe nouh tangmo krungha Hojagiri pho tang ya kho, abo tang ya ba ye taoh boro khe special khe boro phnuh nai. Jang chini ata le kasouh ye tong ha, ang khe taoh kasa ye tong ou. Betha kanai pho khokchuima se boro chrai khnai kanai rao pho danger se. Mami khe krai ye pho no. Tuimaimo zaga song ha keha. Ang bai ang bo kasa tong ou, rom ya khe kasa mai nai di. Akhe se ma kasa ou, betha ksu se. Nai di, bo nouhsa, bo khe nouhsa ksung ha. Nouhsa ksu, bo khe taoh jang ata pho kasouh phai ha, ang khe ang pho no kasouh phai ha, bo ni details chung explain khe ye sakhnari nai. Akhe taoh wo chung ata bai kauma salai nai. Ata bo taoh wo chung nouhsa kchu hing le chung si ha. Aboro chung kasa phaimo bo kma ni baoh panda wo ake ake chini mchoi mchu mma mpha song rao tang ye chá phuh wo kma ni baoh panda wo bono bo nouhsa kchu hing ye tangphi. Khakchang ha joto no, hing khe tini rajaha ni khubo no pho no, tini ro Hojagiri, Ramguna para wo chini kholpheh chinoi ma Hojagiri yo phai ye, ro berai nai ye, ro chung no interview rao la phaima wo bari khakchangma ma yaphaih ou. Hing khe ang khe ro Unakoti ni BSCO ni president no taoh wo. Hing khe taklai bo chung, bo kairing, kairing ya nouhsa kchu. Kairing ni slái pho tre kchu bo khe. Mphang wo sahka wo mphang kongha chouh bai khe chung taklai yo 2024 ni special keha nouh tang ou abo, bo nouh tangmo no joto taklai je bo media nai tongnai rao brao no Bru phung thou je kunthai bara joto bo chini Hojagiri 2024 wo phainai ni thou hing ang joto no kaba ou. Hing khe bo khe chini Bru ake phuh wo soto soto bosor, hazar bosor pho no hingmai ou, chini Bru blong rao wo huh kha chá ye, hachuh ka ye, hing khe blong rao para kha ye chá tong phuh rao wo bsa tauleing, hing khe gong je pho no ongthou, abo ni hoite safe khe nai bo, abo hoite rokha mani bo keha bo chini Bru ni traditional tongmung. Bo no chung taklai yo 2024 wo chung keha focus khe ni ye chung bo no taklai yo raisa mi. Hing khe bo tang khakchangma tong ou. Bo wa, bo mphang kchu khe betha khe mphang klau. Ongbaoh bo no 20-30 jona khe tui di chao ye, gari bai pho chaoh ya khe, bo no ma tui ha. Ma tui ye bo no je design khe tangnai rao no pho no ang bari bari khe khakchangmo ni hambai ma ya. Jang abo aro pho sa mane kak chu tongmani sa khe camera, chu tongmani sa camera gurai phnuh phi di. Hing khe ang jang, ang kau sa pho nung kha gurai sa di khe. Jang birat. Akhe taoh wo khe chung bo nouhsa kchu, boro wo khruhsuh ka ye tongmai, ake mchoi mchu chung tang ye tongmo, mangmo, main khe tang phuh ang sanimo khe, bo kman ba ye ma tong, mang ba ye chung safety khe nai nang, bo nouhsa kchu le kman ba ye chung tang nai nang phi, bo nouhsa kchu tangmo safety ong naima, abo no sa explain khe nai, akhe boro khruhsuh capacity khe ye, boro safety ong nai baoh ye, bo tang phi ye ma tong abo. Khakchang ha. Bo to, tei phuh phano sa ha, bo to chung blong wo to bsa tauyong, tausa, gong bsa je phano mayong phano tongpai ou ake phuh to. Hing khe abo ni hoite safety ni baoh no, bodei khe chung chini Bru rao, ake wo blong thuk thuk houhcha tong phuh rao, para kha tong phuh rao, bodei khe tong ou, hachuh ka phuh rao wo, bodei khe tong ou. Hing khe abo ni ba, abo chini tongmung no chung bo no focus khe mi taklai yo. Poila chini Unakoti region no taklai bo no special hing ye ang ma choung ou. Krungha Hojagiri pho bodei khe chung focus khe ya khou. Arpho Unakoti yo taklai 32, chini 42 ma Hojagiri panda, chini Bru ni panda ktor tha. Boro khe Unakoti pho no taklai poila ong ou, hing khe chini poila bo special manoi. Bo no chung snam ha. Boro khrouhsuh capacity ka ye tongnai, bo ni capacity. Khe bo ni capacity khe ake phuh rao to chung mchoi mchoi no je singmo, ang pho no, skang pho ni to, ang pho no tong le tong ya, arpho ang je simo ni mote, ano je sakhnari ni mote, bo khe nouh khongha. Bodei ma nouh wo khe nouh khongha tongmaimo no khe no, tongmaimo khe no tang ou. Arpho taoh boro to chung ekta just Hojagiri show ni baoh wo. Chung taoh ni ro capacity le knoi ong ya khe ba ktham besi capacity chung ro kamai ya ong nai. Bo khe just keha show ni baoh wo chung taklai tang ha na. Akhe Unakoti ni president mo, taoh jora wo ang khe nini snimung to sa ha, mmung sa. Aini mung khe Biju Kumar Meska, nouh khe Koilasor. Unakoti BSK ni president taoh wo. Khakchang ha, bari khe jang chung ata bai kauma salai ha, bo ni details explain pho no. Akhe joto nai ye tongnai rao, brekhe ma tong yag nai di. Bo suh hu nouhsa ksung wo khe ye, mayong korai bai khe ye blung porboto no mphoing phuh wo. Abo mphoing phuh wo se bihih bsa nouhkhong ni brouh rao no tui ye khaihmo zaga hing ye keha nouhsa kchu tang ou. Are ya khe abo mayong rao bai khe ye phai ye kairing rao pho, para rao pho hah ye, nouh rao ruphai ye brouh no nosto khemo ni baoh ye safety. Abo mayong korai bodei ma ni yak ni drop nai ni baoh panda wo khe ye bodei khe tang ye tong ou. Khakchang ha joto no.